Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. So manu thumbnail sai kena aha nishina. Anjan Bini laga aji morning laga update keneka ase apni khan dikhai dibo. Hoile bi moi apni khan koi dibo ki Anjan Bini laga situation tu bishi worse jai ase. Poila nishina tai hila hili kuribole bi dukh pai na ase. To etu karne poila etu video clip dikhabo, dikhai na aro deep discussion kuribo. Anjan Bini, Anjan. To guys, etu ase Anjan Bini laga aji morning laga update. To situation tu bishi worse hoi ase. To doctor khan para koa hisab te tu etu tu tai anytime like tai ke mane collapse hole bi chance ase na koi ase. To bishi mon dukh laga kotha ase. Ama khan sob bi bhal hobo dibi koina prarthana kuri ase. Etu pore bishi manu apni financially bi help kurise. Anjan ama baba khan ke bishi help kurise. Etu karne kiman jun sai ase apni ke thanks di ase. Aro etia discussion kura hisab te etu Anjan tu ama khan ambulance para loi kena ahibole karne plan kuri ase. To upai nai, doctor khan bi ena koi ase. Etu karne etia tu Isor laga miracle para bhal hobo karne hope kuri ase. Etu karne situation bishi worse jai ase guys. To apni khan ke etu bi koi dibo mon jai ase ki ama khan char jun manu Dimapur para Anjan laga hospital te ama khan tai kuntu jaga te treatment kurina ase tate jai kena tai ke discussion kuri kena tai la ama baba la kotha koina parile ama khan loi kena ahibole ase Dimapur te koina Isor laga hath te dibo. Etu karne kiman jun apni khan moi la video sai kena ase, apni khan ke Isor para bless kuri dibo aro prarthana ke madad kuri thakibi koina etu bi koi di ase. Aro koa nishina aji moi live stream te kiman apni khan saise, to etu sa nishina moi ama khan char jun jala expense bi moi para enaka sai dibole ase, kile mane apni khan madad kura toh moi toh already moi dikhi ase aro jani ase. Etu karne guys, Anjan laga update di thakibo, hoile bi etia ama khan Shillong te jabo laga tu mane video khan vlog khan lobo naparibo de, moi bi bishi busy hobo, at the same time phone la battery bi nai, moi ke calls after calls ahi ase. Etu karne yate Dimapur te moi last vlog loi ase, ama khan char jun mili kena etia ama khan Shillong jabole ase. Etu karne Shillong punja piche te vlog continue kuribo aro bishi manu te Anjan la khobor hunibole mon jai ase, restless bohi ase, worried hoi ase, hoile bi tension nakuribi, apni khan prarthana kuri thakibi. Moi punja sat sat Anjan laga tai laga situation bi update di thakibo aro apni khan ke janai thakibo koina etu bi janai di ase. Etu karne para tak tu parile moi la channel ta subscribe tu kurina ase moi jani ase, hoile bi notification bell icon dababi, ena dabai shile tu apni khan moi ketia video upload kuribo apni khan ke notification ahi jabo, Semi para video upload kurise koina. To etu karne apni khan bi update thakibi, prarthana kuri thakibi. Etia pani bi bishi giri ase, hoile bi etia ama khan ji hoile bi etia ama khan 2 baji nishina te ama khan move kurina Shillong jabole ase. To tate pongchi kena ama khan Anjan ke loi kena ahibole ase koile bi aro further treatment kuribole ase koile bi etu bi ama khan tai la parents khan logote discussion kuri kena he apni khan ke kobo. Etia to ama khan bi Anjan ke sai ase, doesn't mean Anjan laga full authority tu moi ke bi nai. toh, etu karne tai laga ma baba laga, takhan laga ki response ase, aru takhan ki bhabna kuri ase, etu laga hisab te decision kuri kena moi apni khan ke update di thakibo. Etu karne, etia aman move kuri ase, kiman jon video sai ase, prarthana ka madad kuri thakibi. Shillong toh Semi first time jai ase, aru kiman jon help kurise, etu khan sob la opor te, Isor pa apni khan la opor te ashirwad dibi de koina, etu kotha koina, aji laga vlog tu yate khotom kuri dibo. So, Shillong te log pabo. Bye bye.